So hello guys, welcome back to the channel Entertainment Mono. Bola video. Aro ami ablang sala sama andar bole to etia beise rati kuar santa baja etia. Aro etia moi pohi aslu. To bohoro bohoro mon pol je bohut din hola ko vlog diau na. He babi eta vlog ara dim bole abilu. Aro he mane 10 din manor mohailu jawale dim. Dalle etiao sai 5 din ase aro bohut beshi dei ho jabo. Aku komen dia kula asa mau komen kul dia asa mau kayak apa cek koi bo tolong nama sekolah koi pelay sabo to itu dulu nama hal lebih skill apa apa kalau mau buku belak koi suhu sebenarnya mau starting apa sih to itu apalagi kiman mana sekunder mulai apa apalagi mau kobo ada challenge koi selama ini itu kami ek minta viral gue cerita mila itu এবাৰটো মই 30 সেকেন্ডনে 35 সেকেণ্ডৰ হেতন মোৰ টাইম লগাই লৈছিলো মোবাইলত মিলি গৈছিলে তো মই ফাৰ্ষ্ট আৰু ফাৰ্ষ্ট কিবা আছে কিদিন মই মিলোৱা নাইতো আৰু এতিয়া কি মানে পঢ়িলো তো এখিনি মেজিক চা মেজিক উল্লা বুলি দেখা হৈছে তো এতিয়া পঢ়ি আছো মই মানে কি হ'ব এইটো কি কয় কম্পিউটার আর কম্পিউটার লিখি আছো কোয়েশন নিজে বনাই বনাই লিখি আছো কারণ এমতো পা মই যিমান চাই লিখো পিছক মুখস্থ নহয় তো মেমহতো কৈছে নিজে যিমান পাৰে লিখিবলে তো এলকা মই নিজে প্ৰায়ভাগ লিখো যেতিয়া মোৰ গা চা বেয়া থাকে বা আমনি লাগে বা সোনকালে কিবা কাম কৰিব লাগে বা পিছদিনাখনেই লাগে তো মেমৰ পৰা চাই কওঁ নহ'লে মই প্ৰায়ভাগ আজিকালি নিজেই কৰিবলৈ লৈছোঁ আপোনালোকৰ অনলাইন হোৱা বা হাৰ মিডিয়া স্কুল খুলিবও তো কৰি নাই একদম পূৰা পোহৰ কৰি আছে একদম ধুনীয়া মানে ঘূৰ ধুনীয়া আৰু কি তো মই পঢ়ি লগ পাই আছো তো অকণ যেনেকৈ ব'ল আমাৰ ভিডিঅ'টো আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ এতিয়া পঢ়ি পেলাই মই হামলৰ লগত লগ পাই আছো তো এতিয়া পঢ়ি হৈ গ'ল আৰু আমাৰ চব দহ পাৰ হ'লগৈ এতিয়া কেলৈ বেছি এতিয়া বেছিছে 10:30 এতিয়া জাষ্ট পঢ়ি উঠিছোঁ তাৰপিছত আকৌ চাওঁ কি হ'ল দিনটো ভাই পঢ়াতে যাব মাজতে অকণমান টাইম টাইম উলিয়াই পেলাই ব্লগ বনাই লৈছোঁ জলদি পিন্ধি ল ভাই কেনেকৈ পিন্ধিলি মেজিক মানে কি ক'ব যিটো ৰ'দ দিছে বাৰীও মানে অৱস্থা একদম ধুনীয়া হৈ আছে শাক পূৰা লাগি আছে এতিয়া বাৰীলৈ নাযাওঁ ঘৰ দুপৰীয়া বাৰীৰ কাৰণে বেলেগ ব্লগ বনাম বাৰীৰ কাৰণে বেলেগ ব্লগ কণ্টেণ্ট বেলেগ ব্লগ মানে এইপিনে ঔটেঙা আচাৰ দি থোৱা আছে আৰু ইয়াত দুয়োটাই মানে সেই কৈছিলে লাই শাক এবাৰ উঠাই দেখুৱাই দিছোঁ উঠিছোঁ দুই এক লাগিছে কিন্তু ইয়াতকৈ বেছি আমাৰ মানে বাৰীত লাগিছে নাই নাই এতিয়া এতিয়া তো বাৰীত সেইবোৰ দিছে সেই সেউজীয়া সেউজীয়া সেই সেউজীয়াবোৰে উঠাব লাই শাক আৰু ধনিয়া শাক দিছিলোঁ কি হ'ল মুৰ্গীয়ে খালে নে বেলেগ চৰাই খালে কি হ'ল নাজানো আৰু বম পুৰাবি নি অঁ আমি এতিয়া এইটোৰ লগত এটা বস্তু খাম দেখুৱাওনে নাই দেখুৱাওঁ দেখাই দিব দেখুৱাই দিওঁ মানে বম মানে সেইটো নহয় আপোনালোকৰ সিমান পলিউটো নকৰে এটা আমি বনাবলৈ শিকিছিলোঁ এটকাত দুটা বমটোৰ দামেই হয় এটকাত দুটা ঘৰত বনোৱা চাওঁ দুটা তললৈ যাওঁ দেখুৱাই দিওঁ ব্লক জ্বলিছে ব্লক এতিয়া আমাৰ সেইটো কাৰণে লাগিব এটা জুই চোলা বাকচ নতুন লাগিব কাৰণ পুৰণাটোৱে ভালকৈ নহ'ব নতুন এনেকুৱা এইটো ভাল ছানফ্লাৱাৰৰ একদম মজা ফুটে আৰু এইখিনি ইয়াত আই টি হয় ইয়াত তাতে ভাল আৰু ইয়াৰ যোনখিনি মানে আগৰ খাৰ দেখিছে খাৰ সেইখিনি ইয়াত জমা কৰিব লাগিব আৰু এইটো মানে 10 বছৰ তলৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে নহয় তো যেনে তেনে 10 বছৰ 11 বছৰটো তই পাৰিছ য়েছ আৰু অকণমান ছেফটিও লাগিব কাৰণ এইবোৰ খাৰৰ কথা চুকে চুকে লাগিলে যদি কিবা হৈ যাব পাৰে এনেকুৱা গোটাই একদম পলিউশ্যন নকৰে একদম পলিউশ্যন নকৰে সেনেকৈ চাব অকণমান ধোঁৱা ওলাব সেইটোতো আৰু সেইটো তোমাৰ কি কয় মানে দোকানত যে চিক্ৰেট খালেও যোনটো ধোঁৱা ওলায় তাতকৈও কম ওলাব ইয়াৰিছে কিন্তু কথাটো সঁচা হয়
আৰু এতিয়া গুৰিহিনি কৰক পছন্দ দেখোন To guys, ini kini hoygol, aru ibu mana ta he, ibu ta dasmina pelawa, apa dasmina pelawa ya, aru, maya patah jadi lupa lagi ya se, ini kini udah boleh tanah kosong pak, jadi kok mana bahal ke, sih kok aja, aru, ini dia kau tisih kau lebo, ini bol, ada sabda kau di bawah, sel tepuk konman saya kuna saladin kepada kui. Batara koi suze zune zune sa kola sula sa yase re video mo kaku trai kobo kwana e barango manu zune mo sa yase mo kaku trai kobo kwana mini nize koi su de kwai su zemane kinu kaho e ra gore kei kobo lagi bu lagi yase mo di kobo di gore mo di kwai su aro kunu a zare tu kot trai no kore mo di request koi su to zudi pak kun bat trai kona mo gom pa mba kena bagi kiba hoi to mo e nika kobi do ni dim life hacks tepo o sayu kunu kana babo to kalau mau dekhoi su he ketepa kamu dio ni dio au hata sata laile kiba ke dusuk pabo pae bu khar khumai gele sokue doke dang kotha abo to kebabe ebu kobon lage aru mane saizok kuno jote plan koy moru hadru koy mane request koy su to etia kagoz japa mane ni koy to plate hoy plate kon thobo ta por lamane da ko bole ke hol kon mane bota mai ase to tapor din ko ajun bu khar dilu ami tar udio pa baki dibo adha mane gote bokasu juta oni bole to adha baki dibo tar aru tar pot ekhon plate di dibo tar pot mane ulta ke ta duta sade he khar he to thake ronga ronga ta pura tight ke mana he koi dibo bandhi dibo mane me ye ha nagai kori ka gida koi ja ka ki dibo tasot sel te pedi me ye pelai mane he koi dibo bandhi dibo ami eta anu go banalu e ite etu dekho aso eta banalu yo ka hobo ge dekh bole pur mom lagao hoy asalnya tuh aku lama tak ada polis lah, kini tuh nggak lah aku kane. Tuh itu tuh saya bom, kalau itu karena ane gue dream lagi, kini hari dia kamu ibu, kamu bahir gosu tuh akhir ya. Tuh ya kan lebar mak beli dengan tuh bustu asalnya hatu ibu lebih sih bal, kini tuh rensa setia hatu ini. Kasih kuat takile dan bahir dan bahir gue dan putam walop tadi aku diat gimana rod dia kok tenda kau itu ini jadi tenda paise kau mau ikut di kihol boleh heh dia tuh so aku deh kau suka deh tuh puten naik kumuh nazanu kunile eh iman man dua lagi tak ke tu nulai to guys kulle tu tu ada muka kan ekdom bikai kau sok
হব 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 হ
Subscribe kuri bo, halo, eh, tolong komen di situ juga, bye bye.